Секыт учыре сюрыса, одӥгез адями чигиське, ыштӥське, мукетыз кужым шедьтэ улонзэ выль ӧре выжтыны, трос вормонъёс басьтыны. Туннэ ми дорын куноын паралимпиец, дуннелэн куинь пол чемпионэз куасэн бызьылонъя, Россиысь огазеям командалэн ёзчиез Владислав Лекомцев. Ӟечбур, Владислав. Ӟеч. Озьы ик Владиславлэн зэмос эшез, юрттӥсез, вормонъёс доры нуисез, анаез Тамара Яковлевна. Умоесь. Чырткемесь. Тамара Яковлевна, тани нырысь ик сыӵе юан кылдэ: кызьы со учыр луиз, куке Владислав ыштӥськизы? Со учыр вал 2007-тӥ арын. Гужем каникулъёс дыръякы школьникъёс ваньзы юрттӥсько колхозэ анайёссылы но асьсэлы, мар ке басьтэмзы потэ, юрттэмзы но потэ колхозъёсын. Туж шулдыр огазьын озьы ужало вал но, 2007-тӥ арын со шуиз: мон, пе, папаелы юрттӥсько тракторен. Тӥни озьы помощнике, юрттӥсе кутскыса. Пичиак уждун поттыны ведь. Уждун поттыны но, аслыз кельшымон телефон басьтэмез потэ вал солэн. Тӥни озьы ужаны кутскиз юрттӥсен, кемалы. Ой, уг лу вераме. Секыт, секыт, секыт тодэ вайыны ваньзэ. Ну, туннэ нуналлы тани со ортчемын ини, нырысь туж секыт вал дыр зэмзэ но. Мон тодӥсько, тӥ ведь сое куас вылэ султытӥды. Озьы ведь? Озьыгес луиз ини со больницаысь бертэм бераз. Со азьло но спортэн эшъяське вал бере. Мынам пыдъёсы вань ук шуыса ветлӥз со тӥни озьы но. Мон поталлясько вал нюлэскамы куасэн ворттылыны но. Ойдо мон сьӧры уске. Озьы потӥз со бодытэк первой. Но собере берло тӥни боды кутыса потан кутскиз, собере мылкыдыз ӝутӥськиз, капчи мылкыдын доре корка пырез ини со собере, быгатӥсько мар ке но шуыса. Вот анаед оскон сётыны азьланезлы юрттӥз, о ведь, аслад кыӵе мылкыдъёсыд вал меда, Владислав? Кутсконаз. Та сюресэдлэн. Мон та секыт учыр бере малпасько вал ини, что тӥ дорын выдыса уг кылльы, мар ке но планъёс вань мынам, азьланяз цель. Со ик куасэн бызьылон шуыса, футбол шудыны мон первой кутскылӥ. Собере мынам куасэн умой пӧрме кутскиз но, куас вылэ султӥ бызьылыны. Тон тодӥськод вал-а, асьмелэн тани элькунысьтымы тужгес но паралимпиецъёс зэмзэ но сыӵе бадӟымесь вормонъёс басьяны быгато шуыса дуннеын? Кинэ нырысь ик тодмо вал, тодматскиды кызьы? Куке мон кык ин вал ещё. Мон та спорт сярысь уг но тодӥськы вал. Инвалидъёсты но адӟем ӧй вал. Ачим таӵе учыре сюри но, интересоваться кариськыны кутски, тодыны, кызьы уло сыӵе адямиос. Кызьы тӥ Виктор Николаевич Кузнецов доры вуиды, тани со тренерез командамылэн, Удмуртиысь паралимпиецъёслэн командазылэн ведь. Кызьы тӥ соин пумиськиды, со ик нырысь ик командае ӧтиз ук тонэ ведь? Виктор Николаевич монэ командае ӧтиз, мон кылӥ радиоысь солэн вераськемзэ, телевидениын тоже вераськылӥз со. Сэре мамалы шуи, одӥг ӝыт звонить кар ай, может, басьтозы, учкозы монэ, мар быгатӥсько карыны. Вот озьы ик сэре встретиться кариським соин, адӟиським. Собере ку, кытын нырысетӥ вормонэд вал? Ну, нырысетӥ вормонэз, мон малпасько, что со травма бере каждый нунал мар ке но карем тоже. Астэ ачид вормон. А, вот соиз. Сэре со вормонэз бере ещё но золгес потэ вал ини, заниматься кариськем. И сэре монэ Удмуртие кутӥзы, сборъёсы нуллыны кутскизы. И 2009-тӥ арын первый чемпионат России мон мынӥ. Тон пӧртэм кунъёсысь паралимпиецъёсын пумиськылӥськод, ну, чин азяд адӟем кармонъёсыз но вань ни дыр, кудъёсызлэсь адӟем карыса, кудъёсыз сьӧры кыстӥськиськод. Кинэ синйылтӥд таӵе ӵошатсконъёсын? Ну, мон кыстӥсько Ирек Зарипов, со Ванкуверын ньыль золотой медаль басьтӥз. Со туж зол тренироваться кариське, вань ошибкаоссэ разбирать каре, анализировать каре, и со соревнованиосы бере но, вот. И Володя Кононов, со сьӧры но кыстӥсько, со тоже туж мыным юрттэ, улон сюресын сборной командаын тоже юрттэ. Таиз вӧзад ик, кенешыны но, вераськыны но куке луэ. Сборъёсын кыкнамы удмурт сямен вераськыса кылиськом, милемыз кыкнамес ик одӥг комнатае весь ни со. Ӵош-ӵош улӥськом. Удмурт сямен, удмурт радиодэс кылӥськыса кылиськом. Туж удобно. Кунгож сьӧрын интернет пыр. Кунгож сьӧрын, интернет. Нош нырысетӥзэ тани куас вылэ султыны ӧтикуды, шуом, ӧй вал дыр ук малпанды, ой, ведь пиды тазьы дуннелэн куинь пол чемпионэз луоз шуыса. Вот кыӵе малпанъёс вал, куке тӥ ӧтиды сое сьӧрады нырысьсэ? Со милям, кызьы шуод ӟуч сямен, тӥни настырный со. Со пичи дыръякыз но туж быгатонлыкез вал, мон сое чаклай ини. Со шур дурын милям коркамы но отын гуждор вылын гужем со, пыд интые со ки йылаз озьы, кык ки йылыныз ветлэ вал, адями пыдыныз со ки йылыныз озьы. Туж кыдёке озьы ветлэ вал, паймисько вал кытӥяз. Ваньмыз ведь озьы уг пӧрмы, то-та, шуисько. Кыӵе ке но шӧдон вал ни, о ведь? Вал. Быгатонлыкъёсыз зол шуыса талэн. Мар ке лэсьтоно ке, со, марым ни, уг дугды, пока уз лэсьты, так, марым ни, простой ужез но, шуод ни, дорын ужез но, дорысь ужез но. Котькыӵе ужын дыр та кулэ, таӵе сям но спортын уката но дыр, нырысь ик со кулэ, упорство шуоно ведь. Одно ик азяз пуктэм ужпумез быдэстон. Вот тазьы ӧй учырасал ке, спортэ ик мынысал-а меда, Владик, кытчы ке мукет быръесал-а удыс меда? Мон спортэн герӟаськысал дыр, мон малпасько асме. Малы ке шуоно, мон борьбаен но заниматься карисько вал, отын республикаын призовой интыос басьтылӥсько вал. Лыжной гонкаын но бызьылӥсько вал, районын тоже умой бызьылӥсько вал. И вот мон малпасько, что спортэн герӟасал асме. Тазьы ик. Ну, герӟад. Герӟад. Озьы ик пӧрмиз. Тамара Яковлевна, табере тӥледлы юан. Тӥ ведь асьтэос спортэз яратӥськоды шуыса валай мон, а куас вылын потаськоды вал бере. Яке со просто огшоры сюлэмез буйгатон понна гинэ потаськоды-а? Ӧвӧл, мон яратӥсько вал куасэз. Ачим но бызьылӥ, Асан техникумын дышетскисько вал бере, отын мон сборнойын вал. Тренере мынам Богданов Николай Палыч, али пичи пиме озьы ик тренировать каре со. Мыным со спорт туж кельше, кезьыт ке но куазен, туж яра. Литвае но ветлӥськом шуиськод вал? Озьы, сборное Литвае но ветлэммы вань, соку командаен тӥни одӥг семья кадь, кыӵе со командаен улон, мон сое туж умой валай. Нош ӵошатскылӥськоды-а тӥ куспады? Азьло ӵошатскиськом вал, али бадӟым пие бертэ ке, Пермысь Выль аре одно Алнашамы стадионэ нуиськом но чакласьком, кин кинэ ворме но. Табере бадӟым пие уг вормы ни. Владиславез уд ортчы ни. Пичиез уиське-а сьӧраз сэре? Уиське но, ӧвӧл ай ӟигарыз сокем. Кӧня пичиезлы? 11 арес. Собере тӥ эшшо ныл но будэтӥськоды на уго ведь, басьтӥды бордады будэтыны. Басьтӥм, ныллы вожъяськи но, басьтӥ но, кызьы ай шуод солэсь. Ой, тестоез шуод ук тани, ведь, тани мар лэсьтыны кулэ, быгатыны кулэ, ыльняньлэсь. Солэсь ай туж секыт ай, солэсь мар ке но пӧрмытыны, туж зол ӟигар кулэ на ай сое. Ну, мон тодэмъя, со нылпи садын ветлыкуз озьы куас вылын вань эшъёссэ кельтылӥз вал ини бызьылыса. Озьы быгатӥз вал, нылпи садъёс пушкысь со нырысетӥ инты басьтӥз. Туж шаплы сомы милям но, ӟигарыз но трос солэн, но оскиськон вань умойлы. Кӧня арес нош солы? 8 арес солы. 8 арес. Вала, кыӵе сӥлы адями бордын солы будыны кылдэ. Ӵем адӟиськиськоды? Басьтэм сузэреныд. Ӵем ик уг адӟиськы мон таяз арын, месяц но дорын ӧй кыльы дыр. Сборъёсы бертӥсько ке, сразу со умой встречать карыны быгатэ, ӟыгыртэ, сразу чупа. Мӧзми, шуэ, мон тынэсьтыд, пе, туж зол. Сюлэм небыт луэ ведь. Мон солы салам нуллӥсько тоже, со ещё золгес возьманы кутске. Владислав, али тон кӧнятӥ курсын дышетскиськод университетын? Мон али нырысетӥ курсын, психолого-педагогический факультетын дышетско. Тамара Яковлевна, а сьӧраз мынэмды уг поты-а, тани, шуом, Сочиын куке Паралимпиада ортчоз? Мынысалды-а учкыны, висьыны? Мон кызьы ке но озьы поттылӥ вал Владиклы но, мон шуисько, Сочие мыно дыр но. Кулэ ӧвӧл пе дыр, шуиз со мыным. Отын пе мыным сюлмаськон лишной марымез. Нош пе сюлмаськом, кытын тӥ улоды, кытын пе кӧлоды но. Эх, сэре бере, шуисько мон. Чик но верано вылымтэ, лушкем гинэ мыноно вылэм мыным отчы но, кыре поттоно вылымтэ. Финишын пумитасалмы собере. Оло, озьы ик лэсьтоз ай, Владимир. Мон, если родной адямиос учко, болеть каро ке, мынам волнение туж зол потэ. Настроиться кариськыны умой быгатӥсько. Ну, то телевизоре тӥ всё равно учко ук. Ми кызьы интернет пыр учким вал. Бызьылэм, бызьылэмдэ, со повторно норвежецен туж финишсэ ньыль пол, вить пол учки кадь кутыса мон, марым, повторъёссэ. Вань янгышъёссэ, вань, ну, янгышъёсыз ӧвӧл дыр, вормисе потӥз бере. Ваньзэ адӟиськоды ни, ведь кин кыӵе. Туж адӟисько. Спортсмен синмын. Озьы, озьы, туж. Ярам, хоть сыӵе техника али вань ни, адӟыны луэ. Мӧзмон кӧня ке буйга. Ваче вераськиськом но, шумпотонзэ но люконо солы ук, куректонзэ но, марым, кызьы шуод тӥни, кытӥяз проиграть но каро, соку но. Хоть поддержать кароно. Кыӵе вормонъёс, кыӵе улон сӥзиськоды Владиклы? Тани со медальёс, шуом, соос валамон, дунъет со возьматэ, адями быгатӥз, лэсьтӥз шуыса, но со ведь валтӥсез ӧвӧл дыр тӥледлы, анайлы. Озьы, озьы, озьы. Физкультура, шуо, тани тазалыклы, нош спорт уже соиз со мукет ини. Соиз со мукет ини, тазалык сыӵе умойлы ӧвӧл ни соиз, но со ваньмы бьёрдаленъёс ӧвӧл, конечно, кема спортын улыны уг луы. Азьланяз малпасько, ну, спортэн ик герӟаськыны, но кин тодэ, тӥни психолого-педагогические дышетске бере, сьӧразы но, может, ветлыны, асьсэлэн но психологзы туж кельше солэн, туж умоен вера со, сыӵе умой шуыса но, ачиз но, может, сыӵе ик умой психолог пӧрмоз. Кыӵе кен сӥзиськоды асьтэлы? Аслыз кыӵе яраз, милемлы но яралоз. Ну, тани туннэ сыӵе луонлык вань, шуом, пӧртэм учыръёс зэмзэ но луо улонын. Мар тӥ сӥзьысалды учкисьёсмылы? Учкисьёсмылы сӥзьысал оскон, ноку но йырдэс ошоно ӧвӧл, синкылидэс поттоно ӧвӧл. Мынам одӥг синкылие но ӧз поты, мон малпай только умоезлы. Улэп кылиз ке, суй шедьтом ай шуыса. Али технологияос золэсь, оло мар но лэсьто, азьланязлы эшшо милям бадӟым осконмы вань ай. Нош тон, Владик, мар сӥзьысалыд учкисьёслы? Мон сӥзисько, мон кадь ик адямиос доразы медаз пукелэ, мед спортэн герӟаськозы, спортэн герӟасько ке, соослэн улонзы но воштӥськоз, дуннеез адӟозы, заниматься мед кариськозы спортэн. Оло мукет кыӵе ке удыс шедьтозы асьсэлы тунсыко, потӥсь. Озьы, мед герӟало асьсэз, мар кельше соослы. Ворсаськыны, пытсаськыны кулэ ӧвӧл дыр дуннелэсь. Пытсаськыны кулэ ӧвӧл, соиз тӥни туж алама, одӥгнад мӧзмыса кылиськод дорад, кулэ потыны кыре, заниматься кариськыны. Улонэ пыриськыны. Пыриськыны. Туж бадӟым тау, эшъёс, лыктэмдылы. Туж бадӟым тау тӥледлы, выль вормонъёс, тӥледлы но, со нылпидэс будэтонын, пичи нылдэс, озьы ик сыӵе кужым но тазалык. Тау асьтэлы но. Тау. Юн тазалык но азьланезлы оскон тӥледлы сӥзисько мон. Владик, аслаз шудэныз тӥледыз шудо мед кароз азьланяз но, тазьы ик вормонъёсыныз но шудо луэменыз. Озьы, озьы, тау. Эшшо верам потэ на вал, вормонъёс гинэ ӧвӧл, Владик, астэ, ас улонлы шумпотонэд мед адӟем кармон луоз мукет адямиослы. Кинэ ке одӥгез чигиськытэ, кинэ ке мукетыз курадӟытэ, сюлмаськытэ. Мед учкозы вормонъёсыд шоры, тон шоры, улонэз яратэмед шоры но, озьы ик улонэз мед яратозы. Тау бадӟым. Озьы ик мед луоз. 13 ар ӵоже нуналлысь нуналэ кыдатэ ассэ эшшо одӥг героймы. Кузебай Герд нимо премилэн лауреатэзлэн инвожо, калык ансамбльлэн крезьгуро кивалтӥсез Михаил Журавлёв. Зэм но, «Инвожо» ансамблен ӵош концертъёсы ветлыкумы, Михаил Павлович Журавлёв вералляз, со пияла вылын эктыны быгатэ шуыса. Туж адӟеме потэ. Вот туннэ сыӵе луонлык вань, малы ке шуоно, мон соин пумиськылӥ, и мон азьын, син азям со пиялаез пилиз, собере со вылэз ултыса дыбыр гинэ эктӥз. Шугмыса дыши ачид ик. Ай, но кытысь шурдӥз ик. Но собере мон сыӵе синмаськи тӥни та семьялы. Мылкыды лэптӥз, оскоды-а, уд-а, но соос кузпалыныз 49 ар ӵош уло ини. Ӟечбуресь, гажано эшъёс. Асьмеос кӧня концертъёсы ветлӥм ини, о. И весь ми вераськом, отын тӥ сыӵе ерпичка кадь таза улӥськоды, малы ке шуоно, эктӥськоды пияла вылын шуыса. И туннэ тани мынам учкисьёслы но возьматэме потэ, кызьы со ужрад ортче. Туннэ дась-а тӥ возьматыны милемлы? Дась. Давайте соку возьматом. Дась. Возьматом али кызьы? Возьматом. Давайте эскеромы. Нырысь ик сэрылӥськом бутылкаосыз. Вот. Молот кутыса. Сейчас учкоды, адӟоды. Но тӥ шуиды, одно ик курень бутылка луыны кулэ. Одно ик курень, озьы шуиз врач, да. Небытгес-а, мар-а шуиз? Уг тодӥськы, вот, но со озьы вераз, малы зэ со, вот, уг тодӥськы, вот. Али тани перлӥськом та. Вот, тани. Ну, мар, тӥ возьматыны дась милемлы? Дась, всё, стекло дась ини. Ага. Пызырмытӥ ини стеклоез. Даже можно пырны стеклое. Ой-ой-ой. А тӥ, тани тӥ эмчи уг-а? Тӥ, тӥни талэн выремез шоры кызьы учкиськоды, кузпаллэн выремез шоры? Дыши, дыши, внимание. Нырысь кышка вал ай туж, али инзэ. Али ничего. Кажной ӵукна варым каремы. А тӥ малы уд? Кышкасько ини мон. Кыӵе марым лэсьтоно луиз, первую медицинскую помощь? Лэсьтылӥз кӧня ке кык пала, куинь пала вир потэмысьтыз, да. Дыръя пичи стеклоосыз но. И поттылэ сэре вот, венен утчаса поттэ. Ага. Да, туннэ, мон паймисько, туннэ туж умой. Ага. Вот, наверное, тӥ лыктӥды но соин. Мар ке но пе, марым каре, мешать тэ кадь шуэ, учкы ай пе, проверитӥсько но. Дыръя потэ, дыръя так, марымен но карыса, видимо, так потэ. Усе, сэре, сэре йӧдэн маялтӥськом но. Ага. Всё, можно орган кутны. Всё, самое страшное позади. Самое страшное, всё. И табере арганэн-а? А, табере арган можно кутны. Арган кутӥськод, так, да. Ну, мынам сюлмы юн кадь, соин ик мон тӥни талэсь уг кышкаськы. Куке тазьы уг султылӥсько, вань, ини даже ужаны мынам, малпасько, мед мар ке но монэ лэсьты, раз ӧй султы татчы, мар ке но не то сюлмам. Вот пе туннэ пе стеклое султылӥ, как вроде, мынам прогулка бен ӟучен вераса. Ага. Вот сыӵе югдур. А арлыды али кӧня тӥляд? 82. Тьфу, 72. Озьыен, 82 аресын но тӥ таӵе ик луоды, ай-а? Сыӵе луыны кулэ. Сыӵе луыны кулэ. Значит, будешь жить. Значит, улом на, Светлана. И вот, мыным потэ тани со, капчи мылкыд, шуом, эктыны, кырӟанэз яратон, и собере тазалык сьӧры учкон, тӥ уд юиське, уд кыскиське. Уг. И вот со ик юрттэ, дыр, котьку но егит кылины, и выль кырӟанъёс гожъяны. Мон озьы малпасько, мынам сыӵе мылкыды, мынам ай, татын, весяк малпасько, татын пе 18 арес сюлмам. Вот. И соин вера ик мон али гинэ, мон постоянно весяк калык пӧлын. Калык пӧлын. И со мынэсьтым туж, туж мылкыдме ӝутэ. А, Михаил Павлович, вот, мар тӥ понна кырӟан? Та кырӟан, эктон, арган, мынам вань улонэ. Тани кӧня асме мон тодӥсько, тани та бордын мынам. Тани та арган бордын. И мон туж шумпотӥсько, что мон быгатӥсько калыклы капчи мылкыд сётыны, адямилэсь, эктыны, кырӟаны, вот тани шудӥськод, соос эктыны пото, кырӟало, мон туж шумпотӥсько, вот сое нокин но, кин ӧз шуд, кин ӧз экты, сое уз вала вераны, кызьы мар мынам сюлмам. Надежда Андриановна, кузпалын удалтӥз, яке тӥ малпаськоды, солы тӥледын удалтӥз-а? Наверно, мыным но удалтӥз. Мыным солы но, не знаю, кызьы шуон, мар шуоз со. По-моему, мон малпасько, что мон солы удалтэмын кадь потӥсько. А со? Не знаю, мар шуэ. Вал. Тӥледлы, тӥ 49 ар ӵош улӥды? Да, 49 ар. 23-тӥ, ой, 22-тӥ апреле милям, это, 49 луиз. И чидан ведь кулэ, кырӟась адямиез. Да, не говори-ка. Ну, отын уж куинь воргоронъёс и сомында кышномуртъёс. О, точно. Да, мед сое соос кырмыса возёзы. Мон соин ик мед ветло шуса вӧлко. А ӧз ке ветлы ни, это, мар карыса улоз татын. Тон мыным дэремъёс дасяд-а, да? Дасяй, дасяй. А туннэ со нош ик кошке, о. Туннэ со тӥни ДК «Восточныйын» концертсы, это, луоз пе. Вань, кызьы шуод, быдэс ар, мар каризы быдэс ар, сое возьматозы. Трос коллектив пе луоз туж. Тӥ сэре ладно, каллен кутскоды кырӟан гинэ гожъяса, о. Ваньмыз дась, сиён дась, дэремъёс дась. Сиён сярысь ке верано, со мынам зарни. Зарни адями. Дэремдэ но, бирдыдэ но бирдыя. Вот. Туж ӟеч сиён лэсьтэ. Сыӵе яратӥськоды капчи мылкыд кузьманы адямиослы, а? И туннэ учкисьёсмылы жингыртыса лэзёмы-а? Обязательно верано, обязательно, да, кырӟалом. Так, одӥгзэ кырӟанме али кырӟало, да. Кылъёсыз Васса Александровна Васильевалэн, Малый Пургаез, ми соин жаляса верано, улонысь кошкиз вазь, но ми туж гажамы солэн кылъёсызэ, мынам туж трос кырӟанэ. А малы ке мынам луысал, лымые шунтыса быдтысал. Ульвенек сяськаез бичаса, мон но дано ик тыныд кузьмаса. Ульвенек сяськаез бичаса, мон но дано ик тыныд кузьмаса. А малы ке мынам луысал, лызынмысь толэзез васькытсал. Азьпаламы но сюрестэ, уй шоре но тыныд югдытсал. А малы ке мынам луысал, вож садысь ушъёс пуртысал. Ошмесысь дунвуэз вайыку, пельпумад лэзьыса кырӟаса. Ошмесысь дунвуэз вайыку, пельпумад лэзьыса кырӟаса. А малы ке мынам луысал, сюлэмме но тыныд сётысал. Аслэсьтым та вакчи улонме пыраклы мон тонэн герӟасал. Аслэсьтым та вакчи улонме пыраклы мон тонэн герӟасал. Эфирын интернет иворъёслы сӥзем рубрика. Тулыс, шунды но яратон тӥледлы, эшъёс. Нош кутском мон туннэ ӝож ивор бордысен. Кин ӵемысь пыра «Мынам Удмуртие» сайтэ, тодӥськоды луоз, удмурт интернет-радио та вакыт уг ужа. Техника сэрен. Но май праздникъёслы ваньзэ тупатом. Ватсалом на, «Мынам Удмуртиелэн» сайтаз ӝоген удмурт крезьгурлы сӥзем сэрег усьтӥськоз. Кырӟанъёстэс, выль крезьгуръя малпанъёстэс отчы кельтыны быгатоды. Озьы ик туала крезьгур удысысь выль ужъёсын тодматскыны луоз. 2012-тӥ арын поттӥллям тани таӵе бичет. Вань эмчиослы ӵектӥсько али соин тодматскыны. Удмурт кыл вань больницаослэсь борддоръёссэс зуркатымон мед чузъяськоз. Оло, эшъёс, паймоды, верай ке, Ижын удмурт егитъёслы дискотекаос сяна арлыдоослы но эктон ӝытъёс радъясько. Тани отысь видео. Тросэз егитъёс гинэ но озьы уг быгато. Дышетске пиналъёс. Котьку творчествоен пӧзись Надежда Уткина кылчиослы вазиське. Юрттэ, эшъёс, удмурт но ӟуч кырӟанъёсты англи кылэ берыктыны. Бӧрысь, малпасько, китай, япон, испан кылъёсы но берыктыны кулэ луоз. Быдэс дунне мед кырӟалоз, мед тодоз удмуртъёсты. Татын мон куасалтӥ дыр, удмуртъёсты угось так но котькытын тодо ини. Но берпуметӥез, эшъёс, интернетын тани таӵе янгышъёсын туспуктэмъёс поттэмын. Иворъёс гожтэмын небыт пусэн, таисьтыз нош лыдӟыса но валаны уг луы, мар гожтыны малпало вылэм. Тӥляд но гуртады, ёросады та выллем ик янгышъёсын табличкаос вань ке, ыстэ милемлы. Ми соосты люкалом, огазеялом но шонер тупатон вылысь кулэ интые келялом. Таин туннэ понна ваньмыз, ӟеч луэ. Таӵе вал туннэ пумиськонмы. Мон, Светлана Кибардина, ӟечкыласько тӥледыз вуись май праздникъёсын. Коркаосады шумпотон но пальпотон гинэ мед каръяськоз. Ӟеч луэ. Мон, Светлана Белых, озьы ик ӟечкыласько тӥледыз май праздникъёсын но вуись Быдӟым нуналэн. Шудо-буро но байлыко улон тӥледлы. Мон, Светлана Пикулева, ваньзэ умойзэ сӥзисько тӥледлы. Учкелэ «Мынам Удмуртие» телеканалэз. «Светӥ дорын куноын» программа котьку дась тӥледды тодматыны синмаськоно улосчиосынымы. Нош туннэ понна ваньмыз. Ӟеч луэ вуоно пумиськонъёс дорозь.